Wina şindor zaf giran a. Yanî farz et ki ez yen, hêgayê to tena girs o, yê mi tena qiz o. Ez na kemere tena îta nan ro, van şindorê ma hata îta bîyo. Halbukî şindor îta bîyo yanî. Yanî o şindor guna wa. Verênê ma hen vatêne yanî, vatêne guna wa yanî. A guna îstek o vatêne, kes o îstek post nêkeno yanî. Ez zora tey berdine yanî, vake bê ma some seyd, ez kî tey şine yanî. Ez şine, birayê mi bî yanî, uza malê mi bî. Di hîrê çor arkadaş xo yê min bî. Vake bê some, vake some na tepe de, vake tîta na kemer esto, vake some na kemer de ronîse. Haza kî vake gomê malê Xizirî esto vake. Ma some uza ra vake sîla boz keme, yenî ta de vêrna vake, ti ret nana pira vake, ti ma de mê yanî. Ez kî şîne uza pê kemer de niştine ro, yî şî dot ra tifong boz kerd, kel ame kut destê mi vake, qarşîyê mi de nîya vinet. Vinet, mi vake xo rê ray vêre. Ez to ra nêna nê, ti bê ray vêre, ez qarşî to nêben. Hama sono hermê xo ser de nîyadano kel. Acaba nano mi ra, mi ra nênano yanî. O vêr ra şî nişt da ci, mi hurda xo deyîs kerde yanî. Fazla gîtano ta şîne nêzdîyê 200 metre bota şîne. Ya amey heredîyay vake kel amo îta de vera to ya, va îta uza sutunan kele yanî. Yê birayê mi vake ya mevaze ke xo ra mi kele nîyeno, yero ma amo teslim yo, sutunan dana ma, teslim ci nan pira yanî. Zamanê ma de kes o adir nêverdêne. Wele kerdêne ser, wele ra adir qapa kerdêne, vatê we nêşêro yanî. Wer ser nêverdêne yanî. Wele adir berdêne bon ra dûr, ca pak de verdêne de yanî vatêne. Yanî nêşêrê sere, affedersin, yahut da pislîye mekerê yahut da mîzî meverdê diye, wele adir berdêne dûr kerdêne ro yanî bon ra dûr. Zeyya çeyî ya vatêne, her payîz û payîz zeyye yena, yanî waye yena veyahut da xale yena veyahut da weke yena, î kî amêne zeyînî, ardêne, amêne zeytîn, ardêne, efendim, zemîle dayê dêne ci, ci rê kinc guretêne, ci rê laste guretêne, ci rê çi guretêne, bara dayê dêne ci şîyêne yanî. Zeyye. Zeyye ke vatêne xatirê zeyî no, as roc cêrîno. Di xaskane vatêne 40 roze melekê xo lewe der yanî. Efendim, dorme de resa ardêne berdêne, şîr kerdêne, goçêne kerdêne balişna ra. Efendim, domonî şîrê lewe de beklemîs kerdêne, vatêne wek nêberê yanî, şey yanî. Melekey nêrê yanî vatêne yanî. Kalikê mi zaman de vatê ke hîrê tenê horî estê. Jüye horîya melekî ya. Jüye xirabin a, jü kî şeytan a werte der a yanî. Hîrê tenê vatêne yanî. Artık çiqaş doğru yo, çiqaş goge guzak nêzon yanî. 40 domonu, 40 roze ke bîyê tamam, 40 domonu vetêne yanî. 40 koçike ra o kerdêne piro yanî. 40 koçike ra o kerdêne domonu ro. Ondan sonra o kerdêne piştêne têra vatê 40 vejîyo yanî. Yanî site ma, devamlı ma cizikdara to ya. Site ma xo ser nêver. Yanî yê pîk vanê zodê pî mecê xo ser yanî. Xirabin o. Xatir gormê zu ke vefat kerd, şîne xatir gormaya dê yanî. Jûyê xo ke yanî merdêne veyahut da nêjdî bî, akrabê to bî, dostê to bî, bîla ra sona ke berd defin kerd ame, na gemî şîne xatir gormaya dê pers kerdêne yanî. Yê domonu ke duat ke donê xo ginay waro, benê erzenê ca binê ondol yanî. Veyahut da erzenê binê ambarî. Vatêne cêro şêro jê vorvorek, cêro bêro jê vorvorek. Yanî zonê xo darnek bêrê diye yanî. Mordemînêk darîye we, cîranêk darîye we, akrabenêk darîye we, pêrêk darîye we, toak nêmend.